Нохчийн мотт, хьоьца ду сан дерриг дахар, хьо буьйцуш, хьо хестош дуьнен чохь вахар. Сан деган стом бу хьо, хийца йиш йоцуш, дагна ахь синтем ло, ала дош доцуш. Хьох къаста йиш яц сан, йиш яц хьо хийца, хилча хьо бехаш сан дагца, цӀийца. Сан дог маьрша ду хьо буьйцучуьнца, сан ойла йоьлуш ю хьо хесточуьнца. БӀов санна хьан чӀагӀо, къонахийн амал, ларйина хьо хестош, базбина ломал. Наха хьо буьйцур бу дуьне мел лаьтта, хьоьца мел вехаш верг вехаш ву-кх атта. Де дика дойла шун массеран а, марша догӀийла шу, лераме хьеший. Вай тахана дӀахьур ю нохчийн мотт берийн бошмашкахь юкъабалор аьлла йолу рогӀера семинар. Шен меттан сий даре тера бен сий хуьлийла дац къоман, иза къам хилла дӀахӀотта а даха лууш делахь. Нохчийн сийлахь волчу воккхачу поэта Мамакаев Мохьмада Ӏаламат хьекъале аьлла оцу хьокъехь лаьцна ненан меттах. Шен ненан мотт халкъо сий ойбуш Ӏалашбахь, цу халкъан паргӀато цхьаммо а хьошур яц. Ткъа вайн Дала мукъалахь кхечу къаьмнел оьшуш доцуш, мелхо а дуьненахь цӀе яхханчу тайп-тайпана къаьмнийн Ӏилманчаш, яздархош вай къоман меттан а, гӀиллакхийн а лакхара мах хадийна къам ду. Цхьаммо а ца къуьйсуш, дахар бакъдерг ду-кх, шен мотт боцуш къам ца хуьлуш ца хилар. Мотт боцуш хуьлийла дац къоман культура, литература, оцу къоман шен гӀиллакх. Иза дӀабаьлча, лар ца бича, довш ду къам. Иштта хаза могӀанаш язбина-кх Нохчийн Республикин яздархойн союзан декъахочо Закриев ПетӀамата. Ас муха балхор бара безам, ас муха кхайкхор бара толам, ас муха ловр бара эшам, ненан мотт ца бича ахь дагна хаам. Малх хуьлий, вохво хьан дашо, дарба хуьлий, къонво хьан дашо, рицкъ хуьлий, токхво хьан дашо, ненан мотт, чӀагӀдо ас хьо хилар дашо. ХӀинца дош лур ду вай берашка, церан гӀоьнца таро хир ю нохчийн маттана леррина кечйина программе хьовса. ДогӀа оьшу йоцуш чохь массо а къаьмнийн меттанаш, амма винчу ненан мотт кхечаьрца ма бусталаш. Сайн дуьххьара сайн нанас нохчийн маттахь хьаьстина, харцахь лаьцна дадас нохчийн маттахь човхина. Со ватана белла Дала синош кӀолуш азаллехь. Нохчийн мотт и къоман кӀане, къоман хазна дозалла, гӀиллакхашца даьнна кхиош, лака ойуш меттан сий, къахьегалаш шаьш ца кхиош, хьесан кегий доттагӀий. Ненан мотт сов хьоме бу, ненан марзо цуьнца ю. ХӀинца вай хьовсур ду мехкарийн халхар. Мотт, иза къоман аз, къоман са, адамаллин куьзга ду. Цунца доьзна ду халкъан дерриге дахар. Ненан матто Ӏамадо вай дуьненан а, адаман а хазалла йовза, даймохк беза. Воккханиг хасто, жиманиг нисва, бакълуьрг къастадо, гӀалаташ гечдан. Къонахчун дош лардан ма атта дац, нохчийн мотт хьо бацахь, тхо данне дац. Вай дахар хаздо, вай ойла язйо, бекачохь оьзда нохчочун мотт. Хилла долчух тешош, гӀиллакхах дебош, бека хьо даима, сан ненан мотт. КхидӀа вайн гойтур бу «Теремок» цӀе йолчу берийн бешахь нохчийн мотт юкъабалор хьокъехь беш болу болх берийн бешан куьйгалхочун, бераш кхеташ кхиоран гӀоьнчас Байсултанова Аминат. Де дика хуьлда шу массеран. Массо а саг, муьлхха къомах велахь а, шен ненан маттаца кхуьу. Мотт, къам цхьаьна доьзна ду. ХӀунда аьлча къам ца хилча, мотт хир бац, амма шен бийца мотт боцург къам дац. ТӀаьхьарчу хенахь вайн республикехь къаьсттина тидам тӀебахийтина нохчийн маттана. Таханлерчу дийнахь нохчийн мотт кхиорехь, цуьнга безам кхолларехь жигара дакъа лацар тӀехь ду вайна, берийн бошман белхалошна. Цу хьокъехь хӀора тобанаш чохь хӀоттийна план ю тхан номер 3 цӀе йолу, «Теремок» цӀе йолу берийн бешахь. Оцу план тидам тӀе а бахийтина, режимный моменташкахь болх дӀахьош ду тхо. Ӏуьйраннера къамел до оха хӀокху тематикина: сан мохк, сан дозалла, нохчийн оьзда духар. ДегӀан меженах лаьцна дийцар. КӀиран денойн цӀераш. Шеран заманаш. Беттан цӀераш. ХӀуманийн беснаш. Акхарой. ЦӀеран дийнаташ. Кхин а дукха а. Доладаларехь алсам тидам тӀебохуьйту оха Ӏаламехь хуьлучу хийцаман. Воккхачо деш долчу гӀуллакхан тергам бо кертарчу диттийн, урам тӀера цӀенойн. ЧӀогӀа самукъане хуьлу доладаларехь а, цхьана бечу белхан юкъехь ненан маттах тайп-тайпана берийн ловзарш дӀахьош. Яххьашкахь сурт хӀоттош ловзар, масала, наний, цуьнан йоӀарий, доьзал. Парикмахерский. Лор. Аптеке вахар. Каде ловзарш, кара де хьайн цӀа, цхьогаллин котамаший, муьлха ву каде, гӀезаш-гӀезаш, чӀегӀагаш а, чӀегӀардигаш а. Дидактический ловзарш, хьанна хӀун хеза, стоьмаш, хасстоьмаш. Иштта хуьлу я ца хуьлу? ГӀалат ма вала. Схьахаржа гуьйренан бедарш. Делкъал тӀаьхьа бераш хьалагӀиттинчул тӀаьхьа довзийта оха вайн нехан туьйранаш, кицанаш, хӀетал-металш, чехка аларш. Къаьсттина берашна хазахета туьйранаш: цӀинцӀолиг йоӀ, цӀекуй болу йоӀ, цхьогаллин йина нийсо, ӀуьнтӀпхьид, доттагӀар дохар, элчанах лаьцна хаза дийцар. Берийн образовательни хьукматехь берашна нохчийн мотт Ӏамарехь болчу балха тӀехь кхетам-кхиархоша пайда оьцу Эдиловн берийн бошмашна юьхьанцарчу классашна а леррина «Хрестомати» цӀе йолу гӀоьналлехь. Цу хрестомати юкъахь ю тайп-тайпана самукъане миноташ, сихааларш, туьйранаш, ловзарш, эшарш, шеран хенаш, кхолларан а, кхиоран а, мукъазаллин а кечам беш йолу ковчалла. Кхиархошна шайна дукха дезачу нохчийн туьйранаш тӀехь театрализованни гӀуллакх дарехь дакъалоцуш чӀогӀа хазахета. Масаева Заремин «Мой край родной» программица еш йолу занятеш дӀаоху цхьайолу физминуткаш. Йоккха меттиг дӀалоцу оцу белхан юкъахь нохчийн фольклоро. Боккха тидам тӀебахийтина мероприятеш дӀахьо тхан берийн бешахь берашна нохчийн стихеш, эшарш, халхарш Ӏамор. И берриг болх дӀахьош, тахана тхан коьрта Ӏалашо ю берийн дегӀанаш чу шайн матте бовха безам кхоллар, дегнаш чу бовха безам кхоллар. Сайн доклад ерзош, гайталор дара суна тхан режимни моменташкахь оха беш болу болх. Хьовсийша, оцу сурт тӀехь массаниг ду дагардайла? Цхьаъ, шиъ, кхоъ, диъ, пхиъ. Пхи дика ду оцу сурт тӀехь, дуй? Бераш, хьовсийша, хӀара массо терахь ду девзаш? Цхьаъ ду, нийса боху цхьаъ. ХӀара массо терахь ду? Шиъ ду, нийса боху. ХӀара массо терахь ду? Кхоъ ду. ХӀара кхоъ ду. ХӀара массо терахь ду? Диъ ду, нийса боху, Амира, диъ ду. А хӀара массо терахь ду? Пхиъ. Нийса боху, Бакар, хӀара пхиъ ду. Нийса боху. Баркалла. Вай хӀинца шийла ю, бӀаьсте ю, хьегна яц. ХӀинца йоккха ма елла, кху тӀехь паттарчийнера тур ю. Цунах заз хир ду. ТӀаккха цу тӀе гӀаьнч дуьйлур ду. Мел хаза хир ду бӀаьсте. Куьйга хьахо. Куьйга хьахо. Тера ю. Тера ю. Нана пӀелг. Нана пӀелг. Хьажо пӀелг. Хьажо пӀелг. Юкъера пӀелг. Юкъера пӀелг. Маза пӀелг. Маза пӀелг. ЦӀаза пӀелг. ЦӀаза пӀелг. Цу тӀехь ерзо луур дара суна сайн доклад. Дала аьтто бойла массеран. ХӀинца вай хьовса таро хир ю режимни моменташ. Дидактически ловзар, стоьмаш, хасстоьмаш, подготовительная группа «Солнышко». Маршалла ду шуьга, хьоме бераш. Бераш, вай тахана хьошалгӀа баьхкина лераме хьеший бу. Маршалла хаттий вай цаьрга? Охьаховша, бераш. Букъ нисбай, куьг кор нисбай, охьаховша. Бераш, вай тахана хьовсур ду хӀетал-металш. Хаий те шуна, бераш? Тидаме хила шу хӀинца леррина хьовса. Ас хӀинца шуна царах хьалхара цхьа хӀетал-метал дӀадоьшур ду. Дика ладогӀал аша, бераш. Сан карахь ю дика бел, белхаш барх со ца ло гӀел. Чохь цкъа а со ма ло еш, кхиош ву со Ӏежийн беш. Беш. Нийса боху, бераш. Хьовсал, хӀокху суьрта тӀехь хӀун ю? Беш. Беш ю. Нийса боху. Бераш, бешахь хӀун кхуьу вайн? Хьаэда, бешахь хӀун кхуьу вайн? Ала, хӀума. Стоьмаш кхуьу, хасстоьмаш кхуьу. Тахана вай стоьмашах, хасстоьмашах лаьцна хӀетал-металш дуьйцур ду вай. ХӀокху сел тӀехь охьадехкина суьрташ ду, бераш. ХӀетал-метал хиъначо хьала а гӀоттуш, хӀокху суьрт, хӀара сурт хьа а оьцуш, вай берашна а, вай хьешашна а дӀа а гойтуш, цу тӀехь берг стом балахь, хӀокху тускар чу буьллур бу вай, хасстом балахь, хӀокху тускар чу буьллур бу. чу буьллуш дӀахьур бу вай таханлера болх. Дика ладогӀалаш, бераш. Дитта тӀехь и кхуьуш бу, агӀо шех цӀен йолуш бу. Мерза, муьста чомахь бу, буьйцуш берриг хӀустам бу. Ӏаьржа, нийса боху Ӏайшат. Хьайолахь, Ӏайшат, гайтахь вай хьешашна а, вай берашна а Ӏаьржа. Нийса гайтина. Ӏайшат, и хан стом бу я стом бу? Ӏаьржа стом бу. Нийса боху. Стом муьлха доска чу буьллур бу? Нийса бели. Баха. ХӀетал-метал хаийла шуна, бераш. Дитта тӀехь кхуьу стогар, моз санна мерза а болуш. ХӀор бу, нийса боху Рабия, хьайолахь, гайтахь. ХӀор бу. ХӀор хан стом бу я стом бу? Стом хуьлу иза вай. Хьалха вай тускар чохь хӀор. Муьлха тускар чу билла беза хьайн? КхидӀа ладогӀалаш, бераш. Коьрте кхаччалц цӀен мара, лаьттах бахана Ӏара, цхьа кӀужал ю бацалахь, и хӀустам бу ала ахь. ЖӀанк. ЖӀанк. Нийса боху Азиза, хьайолахь, гайтахь. ЖӀанк. ЖӀанк муьлха тускар чу дилла деза хьан? Хасстоьмаш бохучу. Дика ладогӀалаш, бераш. Хала ца хоьтуьйту, ца лета хьоьх, амма хьо велхаво, дӀаяккхахь коч. ХӀокх. Нийса боху Жамиля, хьайолахь, гайтахь. Муьлха тускар чу билла беза хьан хӀокх? Хасстоьмаш бохучу билла беза. Нийса боху. Ха-ха. ХӀетал-метал хаийла шуна, деха а ду, кӀайн а ду, къо а ду. Хорсам. Хорсам. Нийса боху Ӏайшат, гайтал вайна хорсам. Хорсам стом бу я хасстом бу? Хасстом. Хасстом бу, нийса боху. ХӀу толуш юьзна кхиъна, беццара, йоца, еха, юу олуш кӀарс, хӀу ю дийцал? Няс. Няс, нийса боху Сайд-Ибрехьим. Хьаволахь, гайтахь вайна няс. Хьалха вай тускар чохь няс. Муьлха тускар чу йиллар ю ахь няс? Хасстоьмаш бохучу йиллар ю. ХӀетал-метал хаийла шуна, муш бахлуш тубесташ ерг хӀу ю? ГӀапах. ГӀапах, нийса боху. Медина, хьайолахь, гайтахь гӀапах. Хьаэца гӀапах, гайтахь, гӀапах тӀехь долу сурт мичахь ду? ГӀапах хасстом бу я стом бу? Тускар йисте вахьдийна. Нийса делла жоьпаш. Бераз хилла шуна, бераш. Мухьаммад, Ӏайшат, хьадолийша и хьан дисина хасстоьмаш дӀасадекъий вай тускарш чу? Стом болчу стом буьллуш, хасстом бала, хасстоьмаш болчу дуьллуш. Дела реза хуьлда шуна, бахьа а шиъ. Алал, бераш, стенах лаьцна дара вай хӀетал-металш? Стенах лаьцна дара вай хӀетал-металш? Нийса боху, Сайдет. Нийса боху. Дела реза хуьлда шуна, бераш. Мичахь кхуьуш ду вай стоьмаш, хасстоьмаш? Бешахь кхуьу, элира вай? Бешахь кхуьу хасстоьмаш, стоьмаш. Баркалла шуна, бераш. Кху тӀехь вай цхьаьнакхетар дӀадерзор вай. Ӏадика йой вай хьешан. Ӏадика йойла шуна. Марша Ӏойла. Дидактический ловзар «Акха а, цӀера а дийнаташ». Старшая группа «Бубенчики». Хьоме бераш, вайга тахана баьхкина лераме хьеший бу. Маршалла хоттий вай цаьрга? Марша догӀийла. Бераш, хӀинца хаза дӀа а нислуш, ахь ховшалла Ӏадам. Бераш, вайн берийн бешан «Теремок», тобанан «Бубенчики» деана цхьа кехат ду. Цу кехат тӀехь хӀун боху хьовсийла. Тхан хьоме доттагӀий, яздо шуьга оха, дийнаташ, акха а, цӀера а. Тхо боккхачу баланехь ду, чӀогӀа мохь баьлча хӀинца тхо массо а эделла, тиладелла. Ткъа хӀинца тхойн мича даха деза а ца хаьа, кхаш мичара ду ца хаьа, гӀо дахьара аша тхуна, чӀогӀа дехар дара шуьга. Бераш, гӀо дай вай царна? ТӀаккха, бераш, царна гӀо деш, вай цхьа хаттаршна жоп дала дезар ду. ЛадугӀал дуьххьал долчу хӀетал-метале. Шечунна хьасталуш, нах а човхош, шен цӀа лардеш, зӀен ца тесна, дийнахь эла, буьйсанна лай. ХӀун ю и, бераш? ЖӀаьла ду, нийса боху. Бераш. ЖӀаьла ду. И муьлха дийнат ду? ЦӀера дийнат ду, дуй? Хьайолахь, Хадия. Хадия, мичахь ду цу юкъахь жӀаьла? ТӀаккха и мичахь меттехь ду цуьнан цӀа, хьагайта дӀахӀоттаде и шен цӀа долчуьнга? Дика йоӀ ю хьо, Хадия, мел нийса эла ахь. Бераш, цу жӀаьлин цӀийнах хӀун олу хаьа шуна нохчийн маттахь? ЖӀаьлин бун олу, нийса боху, жӀаьлин бун олу шуна. КхидӀа ладогӀа, бераш. Мила ю шийлачу Ӏайн дера а, меца а, жӀаьлех тера, баттана угӀуш лелаш? Борз ю. Нийса боху, бераш. Борз ю. Бераш, а борз муьлха дийнат ду? Акха дийнат ду. Нийса боху. Мухьаммад, хьаволахь. Мичара ю и борз? ДӀахӀоттае. Нийса хӀоттийна. Бераш, ахь цу берзан цӀенах хӀун олу хаьий шуна? Берзан боьра олу шуна, бераш. Алал цхьаьна: берзан боьра. Берзан боьра. Ай, ма дика бераш ду шу. КхидӀа ладогӀийша, бераш. Ду и чӀогӀа хӀиллане, котам хьо катуххе, бӀаьрган негӀар тохаре. ХӀиллане долуш, и муьлха дийнат ду, бераш? Цхьогал ду, нийса боху. Цхьогал ду шуна, бераш. ХӀиллане, и бен хуьлий вай? Хьагайтахь, Ясмин, цхьогал. И муьлха дийнат ду, бераш? Цхьогал. Муьлха дийнат? Ӏаха дийнат ду. Ясмин, хьагайтахьа цуьнан цӀено мичахь ду. ДӀахӀоттаде и ша хила дезачиге. Бераш, а цхьогаллин цӀено хӀун олу хаьий шуна? Цхьогаллин Ӏуьрг олу шуна. Цхьогаллин Ӏуьрг. Иштта лаьттахь цхьа Ӏуьрг доккхуьйту, чу-чу къайла а долий Ӏаш хуьлу шуна и цхьогал. Тамашийна чехка ю, дитташ тӀехула уьдуш ю. Ӏаненга яьлча, баӀаш гулдо шена. Тарсал. Тарсал. Нийса ду, бераш, тарсал ю шуна. А тарсал муьлха дийнат ду? Ӏаха дийнат ду. Нийса боху, хьажахь. И тарсал мичахь хила езаш ю? Хьуьлла дитт гой? Циггазгахь ду-кх цуьнан цӀено. Бераш, цуьнан цӀено хӀун олу хаьий шуна? Диттара хара олу шуна. Диттанахь иштта цхьа хара йоккхуьйту, чу-чохь Ӏаш ю. ХӀетал-метал хаийла шуна. Дийно сарралц доккхуш нохь, ведар дуьзий шура нохь. Етт бу, нийса боху бераш. А етт муьлха дийнат ду? ЦӀера дийнат ду. Хьалхалахь, Жабраил. Гайтахь, мичахь хила дезаш бу вай етт? Цуьнан цӀено хӀун олу, бераш? Божал. Божал олу, нийса ду. Дика бераш ду шу, дукха даха шу, хьекъал долуш бераш ду шу. Бераш, цхьа жиммал са а доӀуш, меттах довлий вай? ХьалагӀоттийша тӀаккха. Амин, цхьа жима хьалха хилахь. Амина, Мухаммад, хьо а хьалха хилахь. Гоши, хьо а хьалха хилахь, Адам. Цхьа жима кхин а хьалха хилахь. Мелха серло яржале. Мелха серло. Цхьаъ, шиъ, кхоъ. Цхьаъ, шиъ, кхоъ. Пхи зарядка йолае. Цхьаъ, шиъ, кхоъ. Меттах довла кхоссало. Цхьаъ, шиъ, кхоъ. ГӀаж схьалаца кхозало. Цхьаъ, шиъ, кхоъ. Туьйдарш айбий дуьйлало. Цхьаъ, шиъ, кхоъ. Ницкъ бахьар бу боларо. Цхьаъ, шиъ, кхоъ. ХӀинца цхьа жима кхидӀа болх дӀахьур бу вай, хаза охьаховшал дӀа а нисло. Вай кхин а дийнаташ дисна бераш, царна а шайн цӀа даха ма лаьа. КхидӀа хьой вай болх, гӀо дай вай царна? Еша хьалха уьллуш ду, шура чӀогӀа езаш ду. И хӀун дийнат? Цициг ду, бакъ ду, бераш. И муьлха дийнат ду? ЦӀера дийнат ду. Хьайолахь, Иман. Мичахь ду цуьнан цӀено, хьакхарде. Бераш, мичахь Ӏаш ду вай цициг? Вай царна Ӏаш ду, дуй, дукха олахь, нехан цӀахь хуьлу, яло, Иман, дика йоӀ ю. Цициг шен цӀа дерзийра. КхидӀа дан догӀур ду вай. Ӏанор наб ю, гӀенаш буш, бӀаьсте йоккху, моз дууш. И хӀун дийнат ду, бераш? Ахка ду, хӀун дийнат ду? Ча ю. Ча ю шуна, бераш. Бераш, и муьлха дийнат ду, элира хӀинца Мухьаммад? Ахка дийнат ду, элира. Хьайолахь тӀаккха, Самира. Шен цӀа долчуьнга дӀахӀоттае и ча. Бераш, чан цӀенах хӀун олу хаьий шуна? Белла. А нохчийн маттахь? Чан бен олу, тоьла олу, нийса хӀоттий. Дела реза хуьлда хьуна, Самира, мел дика йоӀ ю хьо. Ма хьекъал долуш бераш ду-кх шу, бераш. ХӀинца вай. Хьуьнхахь йоьдий шура йохьуш. Дуткъа аз дой йиш локхуш, лардо бераш барзахцо, ворхӀ берийн нана ю. Газ ю, нийса, бераш. А газ муьлха дийнат ду? ЦӀера дийнат ду. Хьаволахь, Адам. ДӀахӀоттае газ шен цӀа долчуьнга, бераш. Газан цӀено хӀун олу хаьий шуна? Божал олу, нийса ду. Бераш, хьовсийша, мел доккха гӀо ди вай царна, дий? Уьш шай-шай цӀе хьаязйина. Дела реза хила шуна. Бераш, шу самукъаделарий? Вай тахана гӀо динарг зийнаташ дар дарий? Акха а, цӀера а. А хӀинца вай хаза хьала а гӀоьттина. ХьалагӀоттал, бераш. Хаза вай хьеша Ӏадика а йина, дӀа а дерзе, Ӏадика йойла шу ала. ХӀинца вай ладугӀур ду къамеле нохчийн къоман гӀиллакх-оьздангаллах лаьцна, педагог дополнительного образования Гучигова Маккега. Де дика хуьлда шун массеран а, марша догӀийла шу, лераме хьеший. Бераш, тахана вайга баьхкина лераме хьеший бу. Маршалла хоттий вай цаьрга? Де дика хуьлда шу, марша догӀийла шу. Ма хаза гӀиллакхехь дистхили шу вай хьешка, Дела реза хуьлда шуна, охьаховша, бераш. Тахана ас шуна дуьйцур ду нохчийн къоман гӀиллакх-оьздангаллах лаьцна. Нохчийн къоман хаза гӀиллакхаш довзийта, цаьрга шун безам толлабалийта. Дуьне хаздинарг малх бу, буьйса къагийнарг беттаца ду, вай дахар хаздинарг хаза лелар, оьзда хилар, адамийн оьздангалла гӀиллакх ду. Бераш, шуна ма-хаъара, вай дайша, дедайша кховдош, иштта схьадохуш хилла гӀиллакх. ГӀиллакх адамаш вовшашлахь гергарло леладар, куьцаш, кепаш, дозанаш ду. Оьздангалла хӀора стага леларехь, Ӏамалшкахь гучудаккхина ца Ӏаш, шен сица, шен синкхетамца хила дезаш ду. Хаза гӀиллакх ду да-нана ларар, ден-ненан хьашт кхочушдар, хьаша тӀелацар, гергарло леладар. Вон болх тӀехӀоьттича гӀо дар, диканехь даккхийдарца, дакъалацарца, воккханиг чувеача хьалагӀаттар, жимачунна тергам бар а. Бераш, ас шуна цхьа байт юьйцур ю, дика ладогӀалаш. Къеначун дош дохош, къамел ма делаш, гӀийлачун дог дохош, куралла ма елаш. Хьан дегӀан куцах ахь тамаш ма белахь, хьан куцан дезал дерг гӀиллакх ду хьуна. Бераш, стенах лаьцна яра и байт? ГӀиллакхах. Нийса боху. ГӀиллакх бохург хӀун ду, хьан дара аша, бераш? Ас ала мегий? Мегар ду, Ӏайшат, ала. Дас-нанас бохург динарг даккхало ца ваьлла. Ма дика элира ахь, ма нийса жоп делли ахь, баркалла хьуна, охьахаа. Мила ву те вай неӀ етташ верг, бераш? Де дика хуьлда шу. Марша вогӀийла хьо, Дала. Шу юьрта веанера со, кхелвелла, хьагвелла, хьал берийн беш гина чу вирзинера со. Дукха вахийла, Дела реза хуьлда. Дела реза хуьлда, дукха яхийла. Шу ма хаза гулделла ду, шу лаа гулделлий? Вайн къоман гӀиллакхах, оьздангаллах лаьцна дийца гулделла ду тхо. Дуккха а хӀумаш ду, кицанаш, аларш. Масала, болх бечу кхаьчча болх бан беза, юучу кхаьчча яа еза. Бераш, муха кхета шу цу кицанах? Охьаховшал, бераш. Муха кхета шу цу кицанах, муха кхета шу? Болх бечу кхаьчча хӀун дан деза? Болх бан беза. Кхин хӀун дан деза? ГӀо дан деза, дезий? ГӀо-накъосталла дан деза. Юучу кхаьчча хӀун дан деза? Яа еза. ЧӀогӀа мехала хӀумаш ду аша дуьйцуш дерш, чӀогӀа пайдехьа хӀумаш ду. Аса а дийций шуна, тхан дас со жима волуш суна дийцина цхьа шира дийцар. Дика ладогӀар ду. Дика ладогӀар ду, да. Ӏоьзан бохуш цхьа юрт хилла. таьӀна къам чохь лаьтташ. Оцу юьртахь бешахь ахка волавелчахь, цу юьртачу нахана деши карош хилла цу бешахь. И деши хьа а доккхуш, и дохка а духкуш, чӀогӀа баха хевшина къоьзанхой. Вайн нохчийн цхьа кица ду-кх, ша хьал долуш хилча, нохчичунна ша верг хьал долуш ву моьтту, ша миска хилча, ша верг миска ву моьтту. И хилла къоьзанхошна, куралла йоьссина хилла къоьзанхошна даг чу. Цхьана дийнахь цу юьрта сагӀа доьхург вахана, Делан шен дуьхьа сагӀина хӀума лахьара ас шена бохуш, цу юьртахула сарралц волавелла яьлла и воккха саг. Цхьаммо сагӀина кад ца кховдийна цунна. Сарралц волавелла яьлла ша юьртахь волчийн юьртан йистехь цхьа гӀийла миска цхьа хӀусам гина цунна. Цу хӀусаман ков тоьхна керта вахана воккха саг. Цу керта вахча, цу кертахь цунна дуьхьал цхьа зуда яьлла. Цу зудчуьнга хаьттина, ва ша хьо лаа лела аьлла, де дика а дина. Ша Делан шен дуьхьа сагӀа доьхуш лелаш вара аьлла. Цу зудчо шен тӀаьхьара бисина кад дӀа а белла, дӀавахийтина и воккха саг. И зуда хилла цхьа миска Ӏаш, цу юьртарчу наха гӀийла миска ю бохуш шайх дӀа а хаьржина, цу юьрта йистехь Ӏаш хилла иза. Ша дӀавоьдучу цу воккха саг юха а хьаьжна цу зудчуьнга аьлла: «Са хуьлучу хенахь хьайн доьзал кечбай, хьо ма ялла сихо юьртах ара ялалахь», — аьлла. ТӀаккха цу зудчо и олуш и саг къайлаваьлла, цу зудчо цу воккха саг шега ма-аллара, Ӏуьйре хьала а гӀаьттина, шен доьзал кечйина, шега эцалуш ерг эцна юьртах хьалайолуш хилла и зуда. Хьалайоьдуш, генна хьалаяьлча ша, юха хьаьжна иза. Юха хьаьжчахь цу зудчунна гина и хи, хино дӀаюккъина и юрт. И дер ду, бераш, Дала куралла даг чу иккхина саг, сонтаваьлла саг, шех дӀахаьржош хилар дуьйцуш дийцар ду иза. Дала вовшийн дезар, дашар лойла вайна, везан Дела. Дада, ма хаза дийцар дийци ахь, ма боккха пайда бер болуш, массарна а, берашна а, массарна а боккха пайда бер болуш дийцар дара вай. Дела ду, массо а вуьзанчун массо а мискачун массо а миска ву моьтту, массо а вуьзанчун массо а вуьзан ву моьтту. Цундела мел чӀогӀа хьал долуш хиларх гӀуллакх хир дац, миска гӀийла волчун гӀо дан деза. Цундела, бераш, ахь дийцина хаза дийцарна совгӀатана бераш байташ юьйцур ю хьуна, Дада. Бераш, реза дуй шу? Дуккха. Аслан догӀур ду хаза. ГӀиллакх ноца долу, нахаца тарлуш вахала, адамаш деза, маша беза, кегий бераш дукха деза. МашаллахӀ, ма дика йийци ахь. Хууш ву шух пайде долуш, халкъан, махкан пайде долуш шух бераш кхуьург хилар. Сан хӀинца кхин Ӏан йиш яц, со дӀа ца вахча ца волу. Шу Ӏадика йойла, шу марша Ӏайла. Дела реза хуьлда хьуна, Варна а, Дада. Юха а гӀолахь, Дала некъ тобойла хьан. Дела реза хуьлда шуна. Ӏадика йойла. Марша Ӏайла. Дада, Варна. Цо дийцина долу дийцарх хӀун дагахь лаьттара шуна? ХӀун дийцара дадас вайна? ГӀиллакх долуш зуда хилар. Зуда хилар. СагӀина хӀума. СагӀина хӀума ялар. Кхин хӀун дийцара дадас вайна? Дала дина долу дика. Дала дина долу дика юхадаьлла ду. Нийса боху аша, бераш. Хазахийтарий шуна дадас дийцар, дийцина долу? Дийцар. Тахана вай стенах лаьцна дийцар? ГӀиллакх. Нийса боху, бераш. ХӀинца вай цхьаьнакхетар хан чекхъяьлла, вай хьешах, лераме хьешах Ӏадика а йина, вай дӀасакъаьстар ду. Ӏадика, хьеша. Ӏадика йойла шу, марша Ӏайла шу. Ӏадика йойла шу. ХӀинца вай хьовса таро хир ю сценка «ГӀиллакх», старшая группа «Звёздочки». Ӏалашо хаьий шуна? Сан кӀант дика эшар хаьий шуна? ДӀаяла, Беда, сан кӀант мел дика кӀант ву хаьий хьуна? Гира хьуна сан кӀант ву хӀокху чаьхнаш. Сийти кира ваша. Дика ду кхойкхур хьо. Мама схьавуьйтуш хьаюьйцу. Ати кира ваша. Ати кира ваша. Ӏадика да йойла шу, дукха дахкийла. Ваши, гири хьуна тхан кӀентий? Суна-м ца гий шу цхьа а кӀант, цхьа а бен шен нана ведаш дӀавуш гӀо деш. ХӀинца суна дош дала лаьара Теркан муниципальни кӀоштан администрацин школазхойн декъан коьртачу специалисте Дукаева Зарган Шамхановне. Де дика хуьлда шу массеран а, марша а догӀийла шу. Тахана вай дӀахьош ю рогӀера семинар нохчийн маттах лаьцна, вай берийн бошмашкахь Ӏамош болу мотт. Нохчийн мотт берийн бешахь Ӏамо а беза, бийца а беза, и шен чохь дуьйна дӀа а буьйцуш хила а беза. Массо а къоман коьрта билгало ю шен мотт хаар, Ӏамор. Вай нохчийн маттахь иза ненан мотт бу. Вай ненан мотт олу цунах. ЮНЕСКОс, шуна хезна а хир ду, леш болчу маттанаш юкъа бахийтина боху вай нохчийн мотт. Суна и бакъ ца хета. ХӀунда аьлча таханлерчу денахь вай мотт денлуш бу. Вай паччахь, вай республикан куьйгалхочо Кадыров Рамзана хаза гӀиллакхаш, вай Ӏадаташ керла а боккхуш, цу тӀехь тидам а бахийтина уьш Ӏамош бу. Цундела вай мотт дено-дено хазлуш, ойуш бу массара а. Тахана шуна ма-гарра хӀокху семинарехь дукха болх бина хӀокху берийн бешан куьйгалхочо, кхеран белхалоша, дуккха а материал вовшах а тоьхна, вай бераш царна беш болу болх а гайтина вайна, и бан безаш буй хаьа, и шен чохь дуьйна дӀахьуш хилча, хӀокху хьехархошна атта хир дара берийн бешахь болх бан. Цундела суна дуккха а хӀокхара болх бинчу санна хета, боккха тидам тӀе а бахийтина. Дела реза ала луур ду шуна, шу коллективна, шу хьехархошна, шу белхалошна, хьуна, Седа Хаважевна. Дала тӀаьхье беркате йойла шу, везан Дела, воккха Дела. Дала шу массеран аьтту бойла хӀокху балха тӀехь и вай бераш кхиор. ХӀинца вай хьешашка дош лур ду-кх. Вистхила волуш, вистхила лаьаш цхьа а варий? Вайн юьхьанца дуьйна и муха Ӏамо деза теша, муха и мотт вай белхан юкъе, муха юкъабалла беза теша аьлла, вайн хьалхе дуьйна иштта и вай ца кхетарш дара-кх. ХӀинца вай хӀара шолгӀа семинар ю, вайна юха-юха а кхара гойту и болх иштта бан хала боций, вайна и балур бий, вайга и бан шорта масал эца хӀуманаш кхара вайна гойтуш ду. Кхара вайна тахана гайти вай режимный моменташкахь, вай балха тӀехь болх муха бан беза, и хала доций а. ГӀиллакх, гӀуллакх Ӏамадар гайти кхара. Вай нохчийн къоман кӀоргера оьздангалла а берашна и муха дуста деза цара и гайти кхара. Вайна шорта масал эца хӀуманаш ду кху тӀехь. Дела реза хуьлда шуна. Аша тхуна шайн бина болх, боккха болх гайти, тхуна масал эца хӀуманаш гайти аша тахана. Де дика а хуьлда массеран, тахана кхуза яра бахьана яц суна дуккха а режимный моменташкахь ша долу бан беза белхаца хилар, массо а хӀума а гайти, вай нохчийн къоман гӀиллакхах, оьздангаллах шадерг цу берашна хьехар, царна Ӏамадар, массо а хӀуманна тӀехь моменташ тахана вайна хьагайти кхара. Суна кхуза яла йиъна, со кхуза яхийтахьара аьлла йиъна яра со, хӀунда аьлча сайна хӀара Ӏамар хир ду кхузахь. Тахана оха иштта бара, делахь кхара муха бу те аьлла хьажа лиъна, иштта суна дика хӀума хьалаьций, Дела реза хуьлда шуна. Дикина, чӀогӀа хаза а хийтара тхуна хӀара семинар яра, иштта кепара вай белхаш бича, тхуна хьовса а, масал эца а дуккха а хӀума хуьлу. Иштта хьовса а меттиг ца хилча, муха дан деза те олий, тхайн шеконе а хуьлу тхан белхашкахь. Дела реза хуьлда шуна хӀара тхуна гайтарна, тхуна хӀара гайта аьтто хилийтарна. Де дика хуьлда массеран, марша догӀийла. Тахана хӀара семинаро вай хӀора белхалочунна гайти, вай муьлххачу хӀуманна тӀера болх боло беза, муха хӀун дан деза, бераш муха кхето деза. Вуьшта вай дуьйцуш дерг дукха дерг оьрсийн маттахь ма дийцорий вай. ТӀаккха кӀоргера и нохчийн мотт вайна массарна а хууш а бац, я кхеташ а дац. Тахана кхара гайтинчунца кхидӀа болх муха бан беза вайна хаьа. Берашца хӀун дийца деза хаьа, хӀун лело деза хаьа, кечйина йолу хӀокху материалца хӀун кечйо еза хаьа, Дела реза хуьлда шуна, везан Дела, боккха болх бина аша. Де дика хуьлда, марша догӀийла массо а. ТӀаьхье Дала беркате йойла, Дела реза хуьлда шуна, боккха болх бина аша, боккха болх берашца бина гуш бу, цӀа гар дукха гӀоле ма йий и масийттаза хазар. Цул а оха боккха пайда а эцна, Дела реза хуьлда шуна, везан воккхун Дела ахь. Тхо чӀогӀа реза ду-кх массо а, тхуна чӀогӀа хаза а хетий. Массеран а де дика а дойла, массо а марша а догӀийла. Тахана чӀогӀа хаза самукъа а делира кхузахь, хаза пайда а ийци. ДӀахӀоттийна йолу наглядный материалх чӀогӀа пайда ийци. Гайтина йолу сценкаш а, берашца бина болх а чӀогӀа хазахийтара. КхидӀа болх муха бан беза, хӀун лело деза, тхайна а пайда а ийци цу тӀера, шуна Дела реза а хуьлда, Дала тӀаьхье беркате йойла. Де дика хуьлда шу массеран. Уггар хьалха доккха баркалла Зарган Шамхановна ала лаьара суна. ХӀара нохчийн мотт карлабаккха аьлла вайга аьлча хьайна, вайна цхьаннена а ца хаьара и муха карлабаккха беза, муха дӀадуьйладала деза, сена тӀе дуьйладала деза. ХӀинца Зарган Шамхановнас хӀара семинараш яйтар бахьана долуш, вайна массарна а карла а баьлла хӀара болх, вайна дуккха хӀумаш Ӏама а Ӏемина, бераш царна кхидӀа дӀагайта безаш болу болх, муха хӀун дан деза, цунна и направление олу оьрсийн маттахь. И хиъна вай, хӀинца дуьйна Дала мукъалахь, вай вайн нохчийн мотт карла а боккхуш, бераш царна кхидӀа белхаш бийр бу-кх. ТӀаьхье Дала беркате йойла вай. Де дика а хуьлда шу массо а, марша а догӀийла шу. Тхайн хӀара тӀекхочу семинар ю аьлча, тхо чӀогӀа холчахь дара, тхайн деллаг ши-кхо де бен хан яцара. Но тхайн цхьайолу хӀума, наглядность тхайн хӀора группашкахь хилар бахьанехь, хӀара тхайн музей хилар бахьанехь, тхан куьйгалхочо даим тхоьца и болх барийтара, тхайн хӀара хӀума хиларч, тхайна мел а атта дара хӀара семинар хила. Ица берашца беш бу и болх вай. Иштта вайн бан бора и болх, но кхоччуш ца хаьара вайна и муха бан беза. ХӀинца, шуна ма хаьара, вай Ӏемаш ду, иштта вовшийн хьошалгӀа а доьдуш, вукхара а болх муха бо а хьовсуш, вай гуттара а кхиамаш совбевр бу кху тӀехь. Дела реза хуьлда хӀара тайпа семинараш ярна, оха волноваться-м дора хӀара шу даьхкина хьешашна хьалха болх дӀагайта, всё равно хала ду вайна. Но Дала мукъалахь цхьа жиммала а хӀинца паргӀат хир ду аьлла хета суна тхойна а, кхидӀа шуна а. Дала аьтто бойла массеран а, Дела реза хуьлда шуна массарна а. Асец ма-аллара, семинар ян еза аьлча, бакъ лаьрна а чӀогӀа холчахь хӀиттинера. Хан дукха хан йоцу дела, иштта цхьа тхаьш лара ца далана кхоьруш дара, но делахь а тхайга иштта далучу кепара, наглядность материал ем яра, но ледара яра. Туькана хьо араваьлла эца ваьлча хьаэца хӀума яцара, хӀинца-м шортта юьхьар хир ю вайна уьш. Тхайн ницкъ кхочу барамехь, тхайга беш болу болх дӀагайта. Цхьа иштта хьовсам хьовсана тхо аша пайда эцна хир бу-кх тхайга далуш дерг дам дина. Коллектив, Дела реза хуьлда шуна. Суна выходнойшкахь оьшучу хенахь хьа а бохуш, юххе хӀитта накъостий хила, Дела реза хуьлда. Кхидолчу къаьмнашна шайнаш а санна, нохчашна шайн мотт а сов хьоме бу. Нагахь хьо цӀа вагӀахь хьайн халкъ цӀанна, хаалахь, декъазниг хьо цхьалха ву. Кху тӀехь вай таханлера цхьаьнакхетар чекхдолу. Вай тешна хир ду-кх, шен даймохк бицбина, шен ненан мотт бицбина цхьа а леларг ца хилар. Дала совгӀатана делла гӀиллакхаш, ненан мотт ларбан хьуьнар хьекъалдойла вайн везачу Дала. Дала ненан мотт безарехь чӀагӀдойла вай. Баркалла шуна массарна а ладогӀарна.